Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga empleyado kang lokal na gobyerno kang naga, mayong laog sa trabaho sa aldaw na Biyernes. Dagdag presyo sa kada litro kang produktong petrolyo, pinapasan ngunyan kan mga motorista. Bakong higot na koneksyon kang LPG hose kausan ning kasulo sa sarong pawn shop sa Naga. Tanog Banda 2026 madadalan sa Carles Weekend kasabay kang pag-obserbar kang Earth Hour sa Marso 28. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Ja Maika Angeles. Panibagong presyo kan produktong petrolyo sa gasolinahan sa syudad ng Naga, nag-epekto na ngunya na aldaw. Supply kan diesel limitado. Ang detalles sa report ni Cristina Valenzuela. Nag-abot sa 20.95 pesos ang idinagdag sa kada litro kang kerosene. 13.95 man ang inilangkaw sa kada litro kang diesel. Mantang 5.20 naman ang itinaas sa kada litro kang gasolina. Huli kaini, nasa 73.40 ang kada litro kang diesel ngunya na aldaw. Sa gasolina, nasa 65.90 na ang litro, as in 66.90 naman ang litro kang premium gas. Sigun sa supervisor kan fuel hub, pasaro-saro na lang ang nagpapakarga nguy na aldaw kumpara ka subanggi na haros maubos ang sa indang supply ng petrolyo. Hulit na galon-galon ang daradara kan mga nagpapakarga para aprobetsaran ang lumang presyo kang petrolyo. Daiman nilimitahan kan sa indang kumpanya ang pagpabakal nin produktong petrolyo kasuudma. Hulit na kaya pa man subuot kan sa indang supply. So far po ngayon, hindi na masyadong marami ang nagkakarga. Pero kagabi po, talagang marami po sila. As in, galon-galon po ang inano nila. Alagad sa ngunyan, mayong pinapabakal na diesel ang fuel hub. Hulit na limitado na lang ang stock kaini. As in, posibleng 2 aldaw pa ang halaton bago mag-abot ang sa indang bagong order. Bali ma'am, wala po kami ngayon inaanong diesel kasi konti na lang po yung stock namin. Pero yung gasoline po, marami pa po. Mga 2 days po, mga ganyan, pag naka-ano na po yung ano namin, naka-order na po. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, kasuudma pinagsugo man ni Naga City Mayor Lenny Robredo ang Naga City Price Coordinating Council para i-monitor ang supply as in presyo kan produktong petrolyo. Susog sa alkalde, mayo pa man problema sa supply kan produktong petrolyo alagad may pagkaabala lang subot si pag-abot. Maging ang presyo kada litro ang tama pa man sa pinagsusugo kan Department of Energy. May 2 stations na naubusan ng diesel. Pero ang sinasabi nung station, naubusan lang sila ng diesel kasi yung lorry nila na nakapila sa Pasakaw na late lang. Pero hindi kulang ang supply. May supply lang talaga pero siguro dahil nag-panic buy lahat, pila daw sa Pasakaw. Kasi apparently, halos everyday nagde-deliver. So yun yung dahilan. Sabi nila parang mawawalan lang sila a few hours habang hinihintay sila. Pinayagan ng lahat na gasoline stations yung team na sukatin yung kanilang supply. Parang yung dipstick, okay naman daw ang supply, wala pang problema. Lahat na pinuntahan nila kahapon within the price range. Parang ang price range ng DOE, 50-something until 70-something. Until 70 pesos per liter. Lahat naman daw yun within the range. Pero yung order natin na gawin na mas random, during the energy crisis, yung pag-check, pero hindi lang siya nakatutok sa mga gasoline stations, pero pati yung prices ng basic commodities kasi yun yung natural na aakyat ulit pag mataas yung gasolina. Sa probinsya kan Camarines Norte, nahandal ang nagkapirang tricycle driver na baka subot maubos na lang sa pagpapakarga ng petrolyo ang sa indang ganansya hulikan panibagong oil price hike ngunya na aldaw. Ang detalles sa report ni Juan Carlos Aguirre. Haros mayo naninpila sa mga gasolinahan sa Banwaan Indaet, Camarines Norte. Makalihis na maimplementar ngunya na aldaw ang paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. Kabaliktaran ini sa sitwasyon kasuudma kung saan dumagsa ang mga motorista para aprobetsaran ang mas baratong gasolina sa presyong 64 pesos kada litro kumpara sa presenteng presyo na 76 pesos asin 50 sentimo kada litro.
Dakol na mga motorista asin driver ang nagrereklamo ngunyan sa presyo kan gasolina. Sa ruda adyan si Tatay Romeo, sarong multicab driver, na segun sa iya, garubaga sa gasolina sana mauuli ang sa iyang kikitaon. Pero di po makita. Wala nang kikitain. Ayaw na. Puro pang gasolina. Siring man ang reaksyon ni Reynaldo, sarong tricycle driver. Wala tayong magagawa. Tayo kung anong nangyayari. Susunod tayo sa proseso nila. May uwi pa kaya kayo? Ay siguro, kaunti lang. Dahil sa laki ng presyo ng gasolina. Mientras tanto, inako na sana kanagkapirang motorista na mayo ng magiginibo sa padagos na paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. Wala tayong magawa. Yan ang buhay. Sabi lang natin dyan tigilan ang gira. Kapayapaan. Dawa nga ni Harayoan Pilipinas sa humanin iriwal sa pagultanan kan Iran, Israel asin Estados Unidos. May direktang epekto man ini, urog nata isinarakan Iranian Revolutionary Guard Corps Navy ang Strait of Hormuz na mayor na agihan kan mga barko paluwas sa Middle East. Sa ngunyan, naglalaom sana ang kadaklana sa katapus-tapusi, matatapos na ang gyera sa tahaw na sirangan para makabangon ng presyo kan mga produktong petrolyo. Halidigdi sa Daet Camarines Norte para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa iba pang bareta, 4-day work week sa lokal na gobyerno Canaga, nagpuunang niya na aldaw. Ang detalyes sa report ni Melvin Machado. Ini ang iniluwas na public advisory kang lokal na gobyerno kang Naga ngunya na aldaw matapos ang ginibong meeting kang management committee sa pamamayo ni Naga City Mayor Len Robredo. Ipinapasunod ng 4-day work week sa lokal na gobyerno. Alas 7 nin aga ang laog kan mga empleyado, asin alas 6 nin banggi ang luwas sa trabaho, Lunes abot Webes. Alagad pag Biyernes may malaog man girari subot na sarong empleyado. Hali sa manlain-lain na opisina, alagad saro sana ang sa indang uopisinahan. Actually, ang inulayan ni, pig-assign, may team kitang pig-assign. Ang balak ta, may saro na garo. Ito bagang ginibot ta sa baba na boss. Itong garo one-stop shop. May sarong, ang ano, may co-working space. Na siga po sa kaipuan maglaog, sarong opisina lang. Para sarong opisina lang ang may bukas na kuryente. Di pa na-determine, pero pinag-urulayan na baka may mga opisinang araw kayan. Kailan pig-assign ta kayo sa mga department heads na mag-signify sila. Ganon may mga nag-submit na kasuudma. Pero sabi ta, mag-signify si mga departments na kaipuhan na may walat digding tao. Pero ma-assign. Dawa mayor's office, pwede sigurong gibuhon ng co-working space kang gabus na kaipuhan na yaon. Apwera kang paglaog sa trabaho ka mga empleyado, may oras naman ang paggamit ka mga air conditioning units sa mga opisina sa City Hall. Lamapuon, alas 9 nin aga, hasta alas 4 nin hapon. Bago pang sitwasyon ngunyan sa Middle East, may nainot naman na direktiba ang lokal na gobyerno kang Naga mapadapit sa pagtitipid kang konsumo sa kuryente sa City Hall. Digdi yung igo naman dating garo energy conservation measures. In fact, garo may ordinansa kayan si Councilor Uying. Before pa, hindi nangyari, garo years before, pero garo nagkarilingawan. Tapos ang perminganing na siyempre RDDU, pag may bisita pa, garo nasusupog kami maganda ng aircon. Kumaan ng bisita, di may ng aircon, binabawasan mi, pero hanggang may bisita. Pero ngunyan, explain mi na sa mga bisita. Kasi ay mga bisita, nagsabi kami, pasensya na, igo kayo kami directive na hanggang alas 4 na lang. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, may direktiba naman si Naga City Mayor Leni Robredo na itao sa General Services Office ang gabos na liyabe kan mga behikulo kan lokal na gobyerno Canaga. Hulit asindaman ang in-charge sa fleet management. Kakaulayon man subot kan syudad ang Bureau of Fire Protection na para magamit ang sa indang dating opisina na paradahan kan mga behikulo kan syudad para maipasunod nin tultol ang paggamit kaini. Ngayon, yung lahat na susi ng mga sasakyan, meron tayong directive na lahat i-turn over sa GSO. Para yung GSO yung mangunguna no fleet management team na i-impose na yung carpooling. Ang kabutihan lang nito, even before this happened, meron na talaga tayong nakalatag na plano for carpooling.
hindi lang natin yun ma-implement kasi wala tayong lugar pa na kung saan ipapark yung mga sasakyan. Kahapon yung usapan, i-explore natin yung iniwan na lugar ng BFP. Hindi pa natin nakakausap. Today pa lang kakausapin. Kasi baka pwede nating ma-utilize for this purpose. Sa samuyang pagbabalik, paggamit ng renewable energy kan LGU Naga paparikason. Yan as inibapang nangingenot ng mga bareta, digilang sa GNN TV 48 Naga, News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education and the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, lokal na gobyerno kan Naga tatauanan nin atensyon ang paggamit ng renewable energy para mas makatipid sa gastos sa konsumo kan mga opisina. Ang detalles sa report ni Melvin Machado. Huli kang nangyayari ngunyan sa Middle East kung saan kinakaipuan magtipid sa krudo asin kuryente ang lokal na gobyerno kang Naga. Plano ni Mayor Leni Robredo na parikaso na ang planong paggamit ng renewable energy aron kang solar power. Sa interview kasud kinumpirmar kaini na may nagsumiter na nin proposal sa lokal na gobyerno kang Naga. Actually, igwa ng plano. Pigpaparatulod na ini ni Councilor Aris makaraig since last year. Pero igwa sa tuyang, kadakol na ang nag-present ng proposals. May libreng itatakod na solar power para sa syudad, saro sa Naga City People's Mall asin saro sa Naga City Hall. Alagad pinagsayumahan subot ini kang alkalde, huli kan issue sa structural integrity kanasabing duwang edipisyo. So ang sabi sa tuya kato nag-o-offer by April, sabi sa tuya mga 4th week of April, ready na sinda magkabit. Ang pig-submit kong mga buildings, ang pig-offer sana ninda public market, ang ililibre ninda, pero ngunyang kaya pig-test pa si integrity kang public market. Ang sunod din ng pig-offer City Hall, pero pig-check na ninda, dahil din sinda sigurado kung kaya ang weight, dahil lumaon na ang building. So ako ang dai nagtugot sa market, dahil igwa na kayang initial findings ang PICE, about si structural integrity kang market. Although first phase pa lang,
Igwa pang 2 more phases. Kang weekend, nangyari si second phase, kang structural test. Sabi sa tuya kang CEO, igwa pang another. Tagarutulong klaseng test yan. Pero garo si first phase, may na-identify sindang more than 60 na poste na igwa ng problema ang structural integrity. So habutang isugal. So sinabi ko duman sa nag-offer na hands off mo na ang market hanggang data pa na naaayos na baka magaba. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, supply kan sira na pinagdadara sa Naga City People's Mall nagbawas, mantang presyo kada kilo naglangkaw. Kung ano ang rason aramon ta sa report ni Cristina Valenzuela. Kulang ang supply ning sira na pinagdadara sa Naga City People's Mall. Ini ang rason kung taano may mga bakanting pwesto ngunyan sa merkado publiko as in mayong nakadisplay na panindang sira. Sigun sa mga paratinda, kung kasuod ma, 5 hasta 8 banyera nin manlailain na klase nin sira ang dinara sa merkado, alagad ngunyan, 3 banyera na sana ang na-deliver. Sabi pa ni General Soriano, ang duwang supplier na kinukuanan niya ning sira, ang daingon niya nagdara huli tama yung supply. Epekto subot ini kang low pressure area na paabuton. Kaunti lang, depende din kasi sa sa kinukuhanan namin. Ngayon may 2 kaming kinukuhanan, walang dala. Yung iba naman, kaunti lang talaga. Kaya kahapon nasa 5 hanggang 8 banyera. Ngayon, kaunti lang, siguro 3 lang na banyera. Apwaras sa kulang ang supply kang sira, nagdagdag man ning 20 to 50 pesos ang presyo kang mga sira na haling lokal as in binanwitan. Ang dating 380 kada kilo ning talakito, 450 na ang kilo, 550 na sa kilo kan maya-maya, hali sa 480, 380 na sa kilo kan kiskisan na dating 350, 360 sa kilo kang abo na dating 300, ang dating 320 na kilo kang sapsap, nagpapakol na sa 380 kada kilo, 280 man sa kilo kang matambaka na hali sa 260. Asahan na sa masurunod na aldaw, posible pang magdagdag ning 20 to 50 pesos ang kada kilo kang sira kung padagos na magkulang ang supply. Idagdag padigdi ang halangkaw na presyo kan produktong petrolyo na ginagamit kan mga parasira sa saindang pagdakop. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Kung halangkaw an idinagdag sa kada litro kan produktong petrolyo, mantenido man ang presyo kan sulay na LPG. Sa ngunyan, 1,065 pesos ang dakulang tangke kan LPG, mantang 170 pesos naman ang sadit na LPG. Ang presyong ini puon pa kan bulan in Pebrero asin na Mayo pang ibinababang direktiba ang kumpanya manungod sa anuman na paglangkaw kan presyo kaini ngunya na bulan nin Marso. Segun ki Angela Lorilla, may bastanteng supply nin LPG ang Sulain kaya dapat maghandal ang publiko. Pang February pa po yan, February 1. Di pa kayo tumaas ma? Day pa po. Ano po yung nisubati pa tayo? May iba pong advice sa mo kung mataas or day. Sa police report, kasulo sa sarong pawn shop sa syudad ning Naga, marikas na narespondihan kan mga miyembros kan Bureau of Fire Protection. Ang detalles sa report ni Cristina Valenzuela. Pasado alas 8:50 nin aga kasubago, kan magresponde ang mga personay kang BFP Naga sa sarong nasusulong pawn shop sa may kalabaan kang Panganiban Drive, Naga City. Sigon kay Senior Fire Officer 1 Arwin Yap, naglalabon subuot ning batag ang mga empleyado kang kumpanya. Alagad, day nakahigot ang host kan LPG na iyo ang pinagpuunan kang kalayo. Tulos man na isarado ang tangke kang LPG kan mariparo ining nasusulo asin duminalagan ang gwardya para gamitan nin fire extinguisher ang nasusulong host. Kaya naagapan tulos na day na maglakop pa ang kalayo. Itong LPG, dahil masyadong naka-tight. Kumbaga dahil masyadong silyado. Kaya sa medyo may kadikit na leak.
Kang ano ito, kang ano, sinara naman hinda pero siguro may dahil duman sa leak, may kalayo na duman sa may likod. Kung binukasan hinda ulit, duman lang nagkusog si kalayo. Sa investigasyon kang BFP Naga, mayo man ibang gamit ang nadamay sa insidente. Sulamenting lanublang kang establishmento ang nasulo. So far, halos may man. Medyo na kuyan lang si itong naman sa may lanog, sa may kuyan. Pero may man siya masyadong damage. Huli kan insidenteng ini, may patanid ang BFP Naga sa mga nagagamit ni LPG. Siguraduhon subuot na pakaray ang pagkakakabit kang host asin hilingon kung may labot antes gamiton. Kung maturog man o mahali sa harong, siguraduhon man na nakasarado ang tangke para malikayan ang kasulo. Sa record kang BFP Naga, bako man ini ang enot na insidente nin kasulo unya na bulan ni Marso, alagad bako man subuot darakulang kasulo ang nangyari. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, nagpagirumdum ang Bureau of Fire Protection na Naga sa paagi ni Senior Fire Officer 1 Arwin Yap na kung may kasulo asin dakula na ang kalayo, tulos na magluwas sa nasusulong istruktura. Dahil nasubot purbaran na sigbuhon ang kalayo, huli tabaka madipisilan lugod na makaluwas. Dakulang tabang sa BFP Naga kung aram kan publiko ang sa nangigibuhon sa oras na igwang kasulo. Dakula ng kalayo, kung data na maagapan, lumuwas na. Dahil na pagpurbaran pang maano, takong matrap kita sa laog, yan ang masakit. Sa iba pang police report, 4.12 grams din subot shabu na may street value na 28,016 pesos asin 14 gramo nin pinaalang na dahon nin marijuana na may street value na 1,680 pesos ang narecover sa naarestong suspect na si Alice Ñor, 25 years old, residente kan Sipokot, Camarines Sur. Ini matapos ang joint anti-illegal drug operation kan mga otoridad sa pangingenot kan Sipokot Municipal Police Station kan Camarines Sur Police Provincial Office, First Provincial Mobile Force Company sa pakikipagkoordinar sa PIDEA Bicol. Mahampang sa pagbalgar kan Republic Act 9165 ang naarestong sospek. Sa iba pang bareta, tulos inaksyonan kan Pili Water District matapos makipagkoordinar sa DPWH ang labot sa taho kan tinampo sa Zone 3 Barangay San Agustina, Pili, Camarines Sur na nagdadala ng dakulang peligro sa mga motorista. Sa retratong pinagpadarakan piwad sa GNN TV 48 Naga, nagpapadagos ngunyan ang pag-repair sa naraot nindang tubo. Mayo man epekto sa supply kan tubig sa haraning barangay, huli tabako man subot main distribution line ang apektado. Sa iba pang bareta, mga mapartisipar sa Tanog Banda 2026 na madadalan sa masunod na mga semana, lagduan ang ginigibong preparasyon. Ang detalles sa report ni Campus Correspondent Dylan Talagtag. Sa gigibong Tanog Banda 2026, the 3rd Bicol Symphonic Band Competition, ang mga partisipantes na hali sa maniba-ibang eskwelahan sa Bicol, puspusan ang pinagigibong preparasyon. Ang aktibidad o betong pagtiripunon asin maging dakulang platform kan mga eskwelahan sa pagpailing kan sa indang creativity, talento asin tibay sa musika. Ang mga estudyante kiba ang sa indang band directors asin trainers nagtataunin dagdag na oras sa indang pagpractice asin pagpapatibay kan sa indang mga piyesang gagamiton sa aktibidad. Sa likod kan kada performance, iyo ang dedikasyon asin teamwork kan grupo na nagtataong kusog para orgulyong maipresentar ang sa indang institusyon. Ang pagpupursigi kan mga estudyante sarong patunay kan sa indang passion asin commitment. Susog sa band directors na sinda Mr. Jomel Relativo kan Camarines Sur Polytechnic Colleges asin Mr. Francis Cedilia kan Bicol High School for the Arts and Culture, dakula ang sindang preparasyon asin mga ginigibong adjustments para sa paabot na kompetisyon. Sa ngayong paparating na Tanog Banda, naghahanda ang CSPC Band. Extended po ang rehearsal times namin. Tapos nagre-request din po kami ng mga araw na kung pwedeng ma-excuse yung mga students para makapag-prepare sa rehearsals. And at the same time, make sure din namin na hindi mo pabayaan yung academics ng mga bata. Dakulaan po ang adjustment ng giniibom eh. Poon po kang nagsali kami kang Tanog Banda 2024, halos 15 months pa lang po ang samuyang grupo, ang samong banda. Halos day po nga kami duman ng gana. Pero this time, mas prepared po kami ngunyan. And
Sige din po kaming sali sa mga competition. And sa tabang po kan sa mong school head, sa teachers and staff kang sa mong school, lalo sa mga magurang kang mga aki. Makusog po ang buot mi na gaganahon may pungunya na taon. Ang competition proper gigibuon sa March 28, 2026 kasabay kan Carlos Weekend as in Earth Hour observance sa MT Villanueva Avenue, Naga City. Para sa GNN TV48 Naga, Dylan Talagtag, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinaksong na pwersa kan GNN TV48 Naga News and Bico Affairs. Dai malingon na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mabaretang garantisadong nungenot as inapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para update kita sa mga bareta as in istoryang Bida an Bicolano. Ako po si Ja Micah Angeles, as in ini ang GNN TV48 Naga, Newsbreak. Tanga ta diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station, na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba?